lo que está haciendo el órgano interno de control, pues es avisar que va a estar más pendiente, y yo creo que eso es bueno. O sea, tenemos que cuidar todos los frentes. Y a veces es el desconocimiento o son las urgencias que se puedan atender si queremos hablar de buena fe, que ese es siempre el punto de partida de una servidora, que se actúe por desconocimiento u omisión y se lleven a cabo malos manejos, cosa que no nos exime de cometer una falta administrativa o peor aún un delito. El desconocimiento de la ley no nos exime de responsabilidad. Entonces yo creo que si eso está considerando el OIC, que siempre tengo que decirlo, tengo que reconocerlo, el órgano interno de control pues anda pisando los talones, y qué bueno, ese es su trabajo, es con respecto a las funciones de cada servidor público. En nuestro caso pues es el recurso que se ejerce por estos, pero ya en una